ubo wa mutwano ama habari ya ndoa, Yesu alisema wawili wakishikana na kuoana wamekuwa kitu kimoja. Mathayo 19 ukianza mstari wa kwanza, maandiko inasema wawili wakioana wamekuwa kitu moja, na sio wawili tena bali ni mtu mmoja. Biblia inasema ukisoma ukiteremka hiyo Mathayo 19, na kama hao wawili wametengana, mwanaume asioe na mwanamke asiolewe, na kama wataolewa, hiyo ni usherati wanaofanya, na kama mwanaume ataoa, ni usherati atakuwa anafanya. Kwa hivyo kulingana na Biblia, kama mmetengana, Biblia inasema kaa hivyo, usioe tena na usiolewe tena, kaa kwenu, mwingine akae kwao. Lakini kama unatoka kwenye ndoa na unaingia kwenye ndoa ingine, ni usherati unafanya. Kwa hivyo wewe endelea kufanya usherati, siku ya hukumu itafika, utaenda jehanamu.